Agartala ni doctor, GB doctor, SK doctor bai no. Hwnkhe bo bai naite naite 3-4 bosor hai no wngkha. Hwnkhe pore bo bai swngliya hwnkhe ba Debesh sir bai. Si mangso je phalma bo bebak rang sa bai thomwi kha doctor naijakma. Thwi bo ma dakha ani buai se ani thwi ma rwsio. Bo ani buai thwi rwya khe ang thwi thwi khe omo. Tini buma nogo tongo hwnkhe le hai wngla khamu. Ang bini nok se nahai maliya sir. Ang bini sanja hwnwi mokolni mwtwi yoro. Kabwi ma tongo. Sanja kwlai kheno bwsano pori rwo nogo. Bo bwsa bwtwi poriya hwnkhe ang nogo thangwi thwi tongwi, rokwi tongwi. Hwnkhe amorokno uansugwi no ang kabwi ma tongo. Yakarwi kwbangma khairogo ang. Kosto khe tamo oro rang puisa kwrwi naijak tongo, buma naijakya. Bui rang puisa chubachu se ma naijak sinai. Onek kha khamjak bini rokni bagwi, mar khe dukhu nangjak. Bono nwng ang chubaya khe bono kebo bachiri tubui manani sombhabona kwrwi kha. Mane abo lukurokno ang chubachu sano. Norok je partwi je chuktwi mane tamni chanai. Kebo uansukna takhuk bukhuk ya hwnwi kha ne, takhuk bukhuk kwlai ba maya nangya na. Mane tamni maya jinis Tiprasa wngwi phaikha hwnkhe jotono maya nang nangano. Chwng tini borokni a kuthuk jorani mangpili nugwibo, chini khao muktwi yorwibo, chini khao kha khamwibo chwng mungsa khlai manya, eba chini khlainani mungsa phano phan kwrwi. Bebak khlaitai, bebak khairokmung abo jotono lukurokni thani se yapharjak. kaisa salangano. Kisisa salangano. Hanile sakabai nokhani tolak. Ang swgo bagi kwrwi. Hanile sakabai nokhani tolak. Ang swgo bagi kwrwi. Thaiphalo khagwi yasaknai kwrwi. Ang swgo bagi kwrwi. Ang swgo bagi kwrwi. Babu de ano jole swraikhe. Kwpal birman nangkha ani ba. Ama de ano jole swraikhe kwpal birman nangkha ani ba. O babu de ano jole swraikhe kwpal birman nangkha. Ama de jole swrai kwpal birman nangkha ani ba. Mayole rimani punjua kharsi. Sati rwmani dosi da dosi ani kwpalni dosi. Mayole rimani punjua kharsi, sati rwmani dosi da dosi ani kwpalni dosi. Hanile dusiya, mani dusiya, ani kwpalni dusi. Panthole kwsani wasuri kongsa swba wahwnwi tano. Swba wahwnwi tano. Panthole kwsani wasuri kongsa swba wahwnwi tano. Ang sle obagi kwpal hamyano swba mwnwi hino. Swba mwnwi hino. Swba mwnwi hino. Tobisarokni toblarokno tamkhe bui khwna wanwi. kisa rwi tobla rokno tamkhawi khwnawano. Buma kwrwi eba bupha kwrwi bwsarok bobo hai khe piring poroi wngwi thang. Abo je buma kwrwi eba je borokni bupha kwrwi, borokni thangsungo bobo hai kuthuk, bobo hai kebengmungrok phai sokpai abo je manjaknai borokno sai mano. Phiyaba chini Tiprasarokni kwpalo, chini Tiprasarokni thangsungo, tongsungo, chwng buma bupha kwrwi hai, eba naikolnai kwrwi hai, kwmajak mera hai khe chwng sabrum brumno chwrai phangsini simi hwnwi mano. Chini tongthokmung eba chini khatungmung kwmajak, obo hai kheno chini Tiprasarokni thangsungo, chini Tiprasarokni nok nukhungo. Chwng obo hai kheno chwrai phangsini simi chini joto Tiprasarok chwng satokjago. Chwng biyalo, chwng jwngjalo. Kwbangma kebengmungno twi chwng khatungwi tongwi manya, eba tongthogwi tongwi manya. Obo hai kheno chwng tini phai sokpaijak Takarjola amchaio. Tei norok jotono khwnabai khna lai thangnai salba saldok romwi social media o eba kaisa kainwi TV channel rogo awaimung khlaijakmani. Tei obo hai kheno ang kwtal khe norokno sanani thangwi tongo, tini borokni nukhungni je jwngjalrokno twiwi borokni kwpalni kothomano norokni bwskango tubunani. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe norok jotono sai mano ang saboni kok sana thangwi tong. Takarjola amchaini mung bukhuk Sobita. Lai thangnai salba saldok romwi bini kainwi kidney no damage wng thangmani yagulo bo tabuk o swngcharno yakarwi thangnani eba bini langma chonani bwkhak simino tabuk nasinglaijak hai borokni nok nukhungni bwkhaktwi. Chwng phai nuk phaiwi belai khe kha khamkha eba chini khao belai kha khamani phaikha. Chwng chini joto Tiprasarok chwng kwrwi wngmani bagwi chini yago nangmani rang puisa manyani bagwi chwng chini borok buma bupha, chini takhuk bukhuk, keboni wngwi mano bihik, keboni wngwi mano hanok, keboni bibi wngwi mano. Phiyaba chwng silai twtwino, chwng sai manlai twtwino mokol baithang, sak baithang khlaijaknai kwrwi wngwi chwng obo hai jwngjalrokno chwng manjagwi tongnani nango. Haste haphangni kwbangma saktharmung kwrwirokno chwng tini sanani thanglak. Phiyaba chwng tini haino hai o Takarjola amchaio phai sokpaimani naharmung obono swkango bukhuk Laisani bagwi norok khairokmung phunukmani hai, swkango norok bukhuk Jesmini bagwi khairokmung phunukmani hai, swkango norok takhuk Promodni bagwi norokni khairokmung bai bini langma thangwi phaimani a khairokmung manmani hai, swkango norokni khairokmung takhuk Khorangni bagwi phunukmani hai. Tini chini Khorangni bisingtwi borokni jwngjalni kokno norokno awaimung khlaiwi khoksa khoknwi chubalaimani bisingtwi je bukhuk Sobitano chwng kwthang narwgwi da malaino. Tamni bagwi hwnkha khe chwng nugwi mankha, belai khe kha kam sere sere mangpili tisanaino koinai bini je khoroksa sajwk tei bini sajla khoroksa. Nugwi mankha na ang tangwi buma kwrwi hwnkha khe bwsa bwtwirok bobo hai khe piring poroi wng thangno. Bobo hai buma bupha tong bwsarokno hamjakya, phiyaba a buma wngnai borok bo bwsarokno khibiwi bahai khe yakarwi thangnai, abo belai khe mane emotional kok sanani thangmani yang. Belai khe kuthuk borokni nok nukhung tabuk. Abo hai kuthuk jorao, abo hai hilik poja twi borok tabuk himlaijak. Ang mankha hwnkha khe chini bukhuk Sobita bini logi song bai kok sanani thangnai. Phiyaba norok nugwi mankha na, bo bai ang kok salaiya chini swkangno bini mokolo muktwi yormani. Abo sababik. Tamni bagwi hwnkha khe borok tabuk se nukhung khana chengmani. Tabuk bo Borokni lama kolokma kisa jora se himkho. Borokni lama kolokma tongkho. Buma bupha wngwi borokni emang tongmani wngkhana, bini sajwkno, bini sajlano bui hai kheno kuchuk kotor khe pori rwui o swngcharo tonnani. Phiyaba mangpili khe juda, eba borokni kwpalo swijak tongmani abo kisa juda wngkha. Aboni bagwino chwng tini borok waisa ya, wainwi ya, waiba waidok chini khorangni tangnogo koimung rohorkha. Eba borokni mokolni muktwi bai chini khorang tangnogo thangwi sogwimani bagwi chwng tini alka patient no, alka patient ni bagwi koktwma pirwi tongphano tini kwcharo phainani nangkha. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe obo hai nok nukhungni kothomarokno khwnaui chini mokolni muktwi yormani hai norokni mokolobo muktwi yornai. Chini kha borok wngwi khammani hai norokni kha bo khamnai, jeswk hakchalo phano tongthung, jeswk kulok ya rang puisa kwbangma nok nukhung gwnang biyal kwrwi abo hai nok nukhungni borok phano nukha hwnkhe o mangpili rokno norokni mokolo bo tini muktwi yornai. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe mangpili belai khe kuthuk eba o kothoma chini Tiprasa rokni kwpalo manjakmani kothoma rokno saui hamlai liya. Yang uyang obo hai mang chini Tiprasa rok manjak laijak. Ang mankha hwnkha hwnkhe kok sanani chai tongnai, chini bukhuk Sobita ni logi song bai. Je chwng nugwi mankha nwng bai chwng kok se saya kunini mokolo muktwi yormani. Kisa sai khwna rwdi bahai condition tabuk bukhuk Sobita ni. Chwng to khwnakha je GB sakham nogo doctor rok sai rohorkha nogo phirogwi twlang thangsidi, bini kunu treatment kwrwi kha o jaga o. Hwnkhe tabuk bo da nini khao khatungmani tongkho je nini logi songno nwng narwgwi da mano mwthangwi, na khatungma da paijak, bobo hai uansugwi tini nwng nini mokolo muktwi phaikha, kisa sai khwna rwdi. Emne IGM bai GB doctor rok to borok to sai rohorkha already baire twlangwi hinwi no refer rwkha. Hinkhe aboni bisingo ang ani bwkha, ani bwkha ang apsu rok wngsukya kho hinwi ang uansugwi tong ta. Hinkhe baire rok twlang thang khe ba tei kaisa onyo report rok no mano ang abono ang ani bwkha thangwi tong ta iko. Onyo report rok no man jano hinkhe ba taisa chamani hai ta bairani report ang kaham khe nainani muchung ta bomo ha. Puila tamo wngramani abo bwswk balok kha je bukhuk Sobita bo hai khe sak hamya wngmani. Bo kidney kainwi no damage wngya sini swkang bini sago bobo hai khe jwngjal nukjakmani nwng abono kisa sai khwna. Puila wngkha bini atomsa, deharok phulinai mokolrok nukya wng thangkha. Hwnkhe aphuru naikha Agartala ni doctor, GB doctor, SK doctor bai no. Hwnkhe bo bai naite naite 3-4 bosor hai no wngkha. Hwnkhe pore bo bai swngliya hwnkhe ba Debe sir bai. Debe sir bai, Debe sir bai phunukha. IGM Debe sir bo kaham khe naikha. Hambai ma rwo Debe sir no. Bo kaham khe emergency nainai report rok akorok phunukha. Khe bo bo sao, "Nini obo wngya, baire twlang thang sidi. Ani sago kunu khlaina moton kwrwi kha," hwnwi sao. Hwnkhe abai sajak phuru nang ma kap kha rok wngnai. Bo sao ani thani kuchuk khlaina kwrwi kha hwnwi. Hwnkhe GB twlang kha. GB twlangmani pore bo omo haino report phunugo. Bono oro kwrwi kha, ekmatro dialysis simi se bini last chikitsa tong sio. Hwnkhe dialysis hwnkha khe chwng khlaina nailiya ta. Dialysis khlaima bo nukha. Hwnkhe koyek jono thwima nukha, hwnkhe pore ang no gosiliya. Ani abo bo thwikha hwnkhe nogo phano thang thwi sinai tobo dialysis khlaijak ang o jaga hinwi hwno. Hwnkhe aboni bagwino tubui ma phaikha ta. Hwnkhe abono tabuk ang baira Tabuk je nogo tubumani body no tubukha, tai bono tamo kuno bithi rok da sar bahai wngwi tong tabuk bukhuk Sobita hwnkhe? Bini sori ekdom serious tabuk. Ekdom phano bachai maya, thik mote ukui maya, chana naibo chai maya, kwpao, kwpao. Ekdom last nung tongo bo, bini sori ekdom serious, bithi bo kwrwi bini tabuk. Hwnkhe bithi bo maya, hwnkhe bo tabuk sudu baira twlangnani bo chukya wng tongkha. Abo luku thani ang sanmung kisa je. Nwng khe hamya wngya sini swkang norok nok nukhung khamani bobo hai khe ajilai ba bahai khe chalai tong norok abo kisa sai khna rwdi, nwng ki kuno chakri rok da khai na kuno business rok da khai kisa bo sai khna rwdi. Ang haino iko bazar rogo mangso rok akorok simsa o gabadi rogo nahari phalo akorok simsa haino phalwi nai nukhung gisti choli tongmani ta. Hwnkhe nukhung gisti cholimani haino kisa misa somoyo lab mano, somoyo loss wngo. Eyamo khe nukhung gisti choli tongmani. Hwnkhe abo bo bini sori hamya naimangno pura puisa ses wng thangbaikha. Tabuk ang naisi mai wng tongo, ani yapha puisa se kwrwikha, ang tabuk bono ani phano yapha khomda se kwrwikha. Tabuk bai khe nai man. Nini sajwk okra he diba? Khoroksa sajwk, khoroksa sajla. Sajwk okra, nini sajwk okra hwnkhe bo class o pori eba nini sajla kusu bo pora pori kha, abo bo kisa sai khna. Sajwk okra hwnkhe to tabuk class 8 o pori tongo. Hwnkhe ani o chwrai kusu hwnkhe to tabuk KG 2 o pori tongo. O Holong school o no Takarjala o. Tabuk buma to sori hamliya. Bisnani je bachai manya. Hwnkhe nini chwrairokno jehetu pori tongbaio, rwngnogo rohornani, borokno ready khai rohornani, ba tuition rok khai tongkha khe tuition rogo ready khai rohornani. Nwng to ajina bo nango. Hwnkhe jehetu nini logi song sak sori hamya bo mamui songwi manliya, nwngno ajinani ma ongkhoro, nwngno mamui bo ma songkana haya diba? Hwnkhe borokno bo rwngnogo tuition o thanani hwnkhe ready khlainani. Bahai khe manage khai tong, bobo hai khe jwngjal rok achai, bwswk kuthuk obo hai tabuk tongwi tongmani. Iko ani o chwraino bo hai kheno iko Holong coaching o ma roho, bono porinano school rohorna bagwi nai. Hwnkhe ang bo buma se hamya, hwnkhe bini logi mang se ma tongo, hwnkhe tei bono charnani kharnani abo haino ukui daily ni toyari khlai ma tongo. Hwnkhe ani bwsa bo makha okora bo haino kosto man tongkha. Bo niji se porinani, abo se bo pori twi se bono bini kwkhwino bobo haino ang pailaio nukha hwnkhe bobo haino ma khlaijago, haino logi logi manwi ma huo, uko ma khlaio. Bo waisa phano se ma khlaiya kho ani bwsa okora. Tabuk bo haino kosto khe khlaima tongo, ani logi logi nugui ano kosto khlaima nugui bono khe khlaima tongo. Omo hai wng tongo, onek obosta hamya, onek kosto khlai cholima tongo ta. Tabuk chwng to norokni kamio phai ba norokni nukhungo phai khnakha je nwng bo agi chwraini jorao no nini ama o swngcharno yakarwi thangkha. Khe nwng sai mano je khoroksa chwrai ba khoroksa borok buma kwrwi eba wngwi mano keboni bupha kwrwi. Je chwng buini bumarokno nukphuru rogo nwng bo abo hai kheno kha khammani phaikhana a jorao. Tabuk kuno karone nini logi songno treatment khlai manliya ba o swngcharo yakar phan thanani nangkha. Nini bwsa bo nini sajwk chwngno, sajla chwngno buma kwrwi nugwi nwng bo to kha khamnai, hai diba? Hwnkhe bobo hairok jora jorao nwng to wanana, muktwi thangyangna. Bobo hairok khao nwng wansok, bobo hai khe kha kaui tong. Kopalni manjak thai hinwi da wansokna, bobo hai kisa bo sai khna. Aboni tei ko, ang se aphuru class 5 o pori tong phuru ang ani ama thwi paimani, ang se bwswk kosto khe buma kwrwi hwnmani bwswk jora twi kosto nang abo je manjaknai bo se sio abo. Hwnkhe ang se kosto khe buma kwrwi khai khe choli torwi phaimani. Hwnkhe ani bwsa se ani kwpal ni kok mana nai tongkha, hwnkhe bo ang dukhu nangya diba. Hwnkhe ani bwsarok bo tabuk ang se kosto khe choli tongmani, hwnkhe borok bo tabuk kosto khe cholinani hai wng tongkha, abono ang lukuni thani, Ishwrni thani ang surimung sanwi tong ta. Omo hai. Ang haino hai kok sanani thangpinai, oboni kok salaimani kwcharo chini khorang nai tongnai joto takhuk tei bukhuk song. Norok nugwi mankha na eba khwnai mankha na, bukhuk Sobitha. Laithangnai talsa romwino hwnwi mano je puila SK Debbarma, aboni yagulo Doctor Debesh, Doctor Khonok khoroknwi bai treatment khaimani yagulo paithak jora GB sakham nogo bini kainwi kidney no hamliya eba damage wngkha hwnwi doctor rok bai sajakmani yagulo nukhungni okra wngwi eba bukhuk Sobitani logi song wngwi bini sakao nokha bai kwlaimani hai khe bai kwlai khna. A jorao doctor rok bai sajak phuru. Phiya abo simi ya, joto rugini no kaisa treatment tongo. Phiya ba GB sakham nogo joto doctor rok no bono sai rohorkha, nogo tlang thangchidi, eba oro chwng mungsa khlai manliya. A jorao bo nogo kha khamwi kiphilmani a jora bwswk kuthuk wngkhana. Phiya ba bini khuktwi obono bo norok khna kana je bini thangsungo, bini tongsungo bo se class 5 o pori phuruni simi bumano kwmawi eba o swngcharno bini ama yakarwi thangmani bagwi buma kwrwi bwsa bwtwirokni bobo hai jwngjal achai, bobo hai kebengmung achai, eba bobo hai khe piring poroi khe chwng o swngcharo bachiwi tongnani nang. Abo bo sak baithang manjagwi phaijak. Phiya ba norok nugwi mankhana. Tabuk bo borokni umor belai kisa ko hwnwi mankho. Sanani thangkha hwnkhe belai kuthuk ang kok bai, kokthai bai norokno borokni bwskangni je kuthuk jora phai tongmani, abono norokno kokthai bai norokno buchirwi man glak. Phiya ba saboni kwpalo bobo hai swijak tong chwng kebo sai man ya. Ang phano wngwi mano khanani sal nugwi man ya. Phiya ba ang bo kokno sanani nai hwnmani le, chwng burung burung khati laibo, chwng drum drum jaga jomi tongwibo, chini dalan nok malkhung eba kaham kaham ani nogo manwi khwnwi tongwibo, a manwi khwnwi rok je srapsani bagwi a kokno se ang sana thangmani. Tamni bagwi hwnkha khe swnamnaisa Ishwr chwngno kwthang narwkya hwnkha khe ani gari tongwi, ani jaga jomi tongwi, eba ani rang burung burung tongwi mano. Phiya ba a rang puisa rok, a manwi khwnwi rok, a gari rok, a nok kaham kaham rok mungsa chukya. Tabuk bukhuk Sobitani thangsungo tongsugo bo obo haino. Doctor rok sai rohorkha mungsa treatment kwrwi kha. GB sakham nogo. Mankha hwnkha khe eba norok yakpari kha hwnkha khe phatar hasteo twlangwi mwthangnani muchung kha hwnkha khe bono twlangdi ba twlangwi mano hwnwi. Tabuk nai naidi bini khugo norok khwnai mankha na. Bo gana gini hakti rogo kakai phalwi eba mangso phalwi bwswk aji khna. Bini sajwk okra sajla tongo. Tei khoroksa phano ajinai kwrwi. Bo khoroksa ajima bai o nok nukhung cholinani, o nok nukhungno charwi kharwi tonnani bwswk kuthuk wngkhana. Abo hai joraono bini logi song ni je belai kotor eba sitra bemar hwnwi mano, manjakmani bagwi borokni nok nukhungni bwskangni jora belai kuthuk eba belai chaya phasing thangwi tongmani abo a mangpili chini bwskango nukjakha. Norok nugwi mankhana je chini takhukni mokolo muktwi yormani. A muktwi kintu bini sakni bagwi ya, bini bwsa bwtwirokno nasigwi, bini logi songno nasigwi. Khanani sal bo bahai wng tongkha, bo sak phano sai manya. Aboni bagwi Tabuk chini khorangni bisingtwi chwng khwnalaiano bo lukurokno bo hai khe chubachu nai tongo. Eba bukhuk Sobitano treatment khainani bagwi lukurok khoksa khoknwi chubamani bisingtwi bukhuk Sobita bini langma thangwi phainani abo hai khatungmung bo tabukbo yakarwi rwsokya kho. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe, bini logi songno bo tabukbo kha nangwi hamjagwi tongo, khatungwi tongo je bui hai kheno bini nok nukhungbo naithok, nukthok ba tongthok wngano hwnwi. Tabuk obono nwng sadi je chini khorangni bwkhaktwi lukurokno bobo hai khe koimung narwknani muchung eba lukurok nini logi songni bagwi, nini logi songno treatment khainani bagwi swkangwi phaikha hwnkha hwnkhe, je bukhuk Sobita tabuk thangwi phaipinani abo hai khatungmung nini khao todo tongkho. Jodi tongkha hwnkhe lukurokno sai khwna. Hai phano ani bwkha to thwiya kho. Oro je doctor ni sama bai ang ani bwkha thwiya, ang baireni report taisa kaham khe puilani simi kaham khe naina muchung tai kho ani ang. Abo luku thani, lukurok thani santa. Baireni report rok ang kaham khe naina muchungma bagwi ang bairo twlang maya wng tongkha. Mo lukuni thani ang kimisa chubachu san hota. Khoksa khoknwi rok phano je mantwi mankha khe ba ang bairo twlangwi bono kaham khe chikitsa phunuk mankha ta. Kani bo tabuk rang kwrwi bini chikitsa khlai mansani rang kimisa kakai rok phal tongmani paithak ang khe tabuk ang haino ma naiya haino khelai ma tongkha nogo. Tabuk khe nwng pariya wngwi da nini yago rang puisa kwrwi? Eba norokni takhuk bukhukrokni bisingo kebo abo hai khe rang kwbang rwi mannai kwrwini bagwi da tini bukhuk Sobitano abo hai khe nogo tubui GB sakhomni khiklai tanani nangkha. Chwngbo nukha je da nogo kwlaijak tabuk. Bahai wansuk tong bwskang jora rogo bono twlangwi ma mano, nini samortho da tong, nini phan da tong bono twlangnani? Ang ani lukuno ang jesa phano, ani bwrwini jesa phano ang phatar hao twlangwi phunukna muchungo. Nangkha jesa phano der phalwi phano ang to bono twlangnai hin tongo ang. Norokni takhuk bukhukrokni bisingo khe kwrwi ja je phatar hao twlangnani moton rang puisa rwi mannai rok tora tong abo hai khe norokni takhuk bukhukrokni bisingo? Chini takhuk bisingo bo ang haino borok bo haino kwrwi jedin je haino tubui chai tong phaio samung khlaiya khunai hwnkhe borok hwnwi borok rwi mana borok se pusok laiya jedin je samung tangwi chai tongo jao. Hwnkhe borok bo haino haiti twi no ayang GB hospital o ma naikha. Hai rang kimisa samung tangwi ma mano bo, bongni bo tabuk rang kwrwi wng tongkha ta. Lukurokno tabuk bobo hai khe nwng koimung, paithak koimung narwknani muchungnai je khoksa khoknwi phano lukurok chuba laikha hwnkha hwnkhe nini logi songno nwng mwthangwi narwk mano hwnwi khata khatung hwno abono. Abono lukurok thani ang je koina muchungo khoksa khoknwi phano chuba kha hwnkhe ani bwkha to thwiya kho kisa phano. Ani bwkha to kaham no babi tongo. Bo kun dino aswk manglak hwnwi ang ukui tong ta. Abono baireni report bo ukuka bo bairok do twlang khe hamano hwnwi ang wansuk ta. Lukun thani abono kaisa koimung ta. Khoksa khoknwi chuba kha hwnkhe ba ang ani logini no kaham khe treatment khlaiwi twi phai mano bairo twlangwi nai. Ha, khnai mankha na chini khorang nai tongnai joto takhuk tei bukhuk song. Nogo hamya bini logi song thongaro kwlaijakni bagwi tini bo bebak kokno norokno kha nangwi sawi mansukya phano norok buji mankha na bini kwpalo eba o jorao bini nok nukhungo bobo hai khe jwngjal kotor bo twi tongnani nang. Tei obo hai kheno ang haino hai sanani muchung phiro. Tabuk chini khorang chwng tini tangwi chini samung yakarwi, chini nok nukhung yakarwi, chini tang nok yakarwi tini haino hai Kalyanpurni takhuk Pramod ni bini kothomano yakarwi tini haino hai tangwi Takarjola amchaio phai sokpaikha norok nugwi mankha na swkangni simi ani kogo. Tei obo hai kheno je haino hai sanani kok kwlaio. Tiprasarokni bisingo kebo le kaham sok kwrwi. Eba obo hai nok nukhungrokno nugwi chwng norokno chubanani koi phuru kebo keboni khao obo hai khe swngmung achaiwi mano. Chwng khorok bwswkno chuba sinai. Eba khorok bwswk rugino chwng rang puisa sahajyo khaiwi khorok bwswk rugini treatment ni bagwi rang puisa help khlailai chwng phataro rohor sinai. Phiyaba aboni phirokmung ang tini bo haino hai obono sanani muchungo. Chwng rwlaimani wngkha obo kebo kebo hwnkha hwnkhe rang puisa yago khatilaio, swndwgo khatio, nok nukhungo khatio, kebo bank o khatio, kebo company, kwbangma dal bidal company rogo khatilaio. Phiyaba obo hai kwrwi bororokno rwui chubamani wngkha. Obo tei paiphlaiya chubamung. Oboni sut. Chwng khwnai mankha, obo hai khe elembak kok kwthar rogo bo je rang puisa khatimani abo kuruma khunti o. Dal bidal swngcharni manwi bank bodong thangkha, company bodong thangkha, abo pai thango. Aboni miyad aswk jora twino. Phiyaba obo hai kwrwi bororokno chubamani wngkha, obo paiphlaiya hamari ajimung se. Norok nugwi mankha nang, borokni mangpili no bo teibo ang gana thangwi phunuknai. Nugwi mankha na borok tabuk bo o swngcharni bebak simung, nukmung, tongthokmung eba borokni emang rokno nuknani se chengya kho. Bwskango borokni lama kolokma tongmani. Buma buphano nasigwi eba buma buphani chubachu bai borok bo haino tabuk rwng swrwngnani chengdrop se. Bini sajla kusuno nugwi mankha na. Chwng tamo sai tonkha, eba buma thong aro kwlaijak, bo tabuk bo kha sichokya kho. Bo tabuk bo KG 2 o se porinani chengkho, norok buphani khuktwi khwnai mankha na. Tei obo hai kheno bini sajwk okra class 8 o pori tongo. Borokno nasigwino tini teibo chini khao bo kha kammani phaio. Chini khani mokolo bo obo hai kheno muktwi yoro. Chwng kebole omorni bagwi o swngcharo phaimani ya. Salsa yakarwi thangnai no thangnai. Ang bo thangnai, norok bo thangnai, bukhuk Sobita bo thangnai, eba takhuk bo thangnai. Phiyaba kha kamlaimani eba kha dukho nanglaimani oro simi se. Chwng jora phaiya chini swkang o swngcharno yakarwi thangnani nangkha hwnkhe, je yakarwi kwlang thangjaknairok borok piring poroi wngwi thango, borokni nok nukhung kwmaui thango, eba kebo khoroksa khoroksani nok nukhung belai hamya phaisingo sogwimani thangmani abo hai mangpilirokbo chwng nugwi mankha. Phiyaba tini chini khorangni koimungni bagwi ya, eba bukhuk Sobita bini logi song norokno chubachu sano hwnwi a chubachu sanmungni bagwi bo ya. O chikon chikon chwrairokno nasigwi norok tini bukhuk Sobitano chubachu khlainani bagwi swkangwi phaikele. O khoroknwi chwrairokni thangsung tongsung obo norokni bwsarokno norok hamjakmani hai, norokni sajwksongno, norokni sajlasongno norok khatungmani hai, borokbo kebo ya. Norokni nok nukhungni chwrai wngya phano, eba bukhuk Sobita norokni takhuk bukhukni bisingo kebo wngya phano, khoroksa Tiprasa wngwi phano tini norok swkangwi phaikha hwnkhe, o chwrai khoroknwirok borokni thangsungo je belai poja kotor hilik borokni jwngjal phai tongmani, aboni hoite borok katiwi mannai. Tei obo hai kheno paithak norok thani haino hai chini khorangni bwkhaktwi ang sanani muchungo, chini khorangni TV screen o je account number rwjak tongmani, tei oboni sai swkang bo norok chubawi phaikha bukhuk Sobitani bagwi. Phiyaba tabuk kwtal khe chini khorang tinini simi norokno haino hai koimung narwk phiro. bukhuk Sobita, bini kidney kainwi damage wngjak. Phatar hasteo twlangwi bini treatment chengnani bagwi kwbangma rang puisa nango. Abo borokni takhuk bukhukrok joto bachaui phano, borokni kamini lukurok joto chubalai phano, abo bai simi sabo senya. Tini bo haino hai sanani kok kwlaio, chini Tiprasa hwnjaknairok. Tripura o to chwng joto miliwi 36, 37 lakh tabuk chini population tongo. Aboni bisingo chini Tiprasarok 12 lakh, 12.5 lakh tongmani. Chwng haino hai kwtal khe norokno calculation khwnarani muchung phiya. Phiyaba practical o bono chwng Tiprasa, joto Tiprasa khoksa khe rwkheno 12 lakh, 12.5 lakh phainani kok tongmani. Hwnkha hwnkhe Tiprasarok kwbangma chubachu nango hwnwi hwnjaknairok tini waisa chubamung baino kwbangma lukurokni langma thangwi thanani kok tongmani. Aboni bagwino phaidi. Kebo nijini joto tongmani chubadi abo haiya. Eba norokni nok nukhungo bebak tongmani khaiklai abono rwdi abo hai boya. Norokni sajwk sajla chwngno chariya karwi borokno rwdi hwnmani abo hai boya. Chwng kwbangma bororokno, tamo siklarok, tamo porinairok, tamo okrarok, tamo chakrarok, tamo employees rok, eba tamo NGOs rok, jotono chwng nangmani bara swbaimani, abo hai sal, abo hai jora, mane kwrwi hwnwi chwng hwnwi manya. Phungni simi sarik jora chwng nangmani bara mangse chwng swbailai tongo. Aboni bagwi chini khorangni bwkhaktwi ang tini abono sanani kok, sanani muchungo. Nangmani no swbaiwi, nangmani bara chwng je kwtwi chamani, nangmani bara je chwng je cigarette nwngmani, nangmani bara je chwng manwi khwnwi pailaimani, nangmani bara nok nukhungo swbailaimani, abono no phaidi chwng tini obo hai kwrwi eba obo hai chubachu nangnai nok nukhungrokni bagwi swkangwi rwlaiano chini chubachuni yapri, chini khatungmani, chini muchungmani borokni sakao bo kwlaithwng, abo chwng chini khorangni bwkhaktwi obono sanani muchungo. Tei obo hai kheno mankha hwnkha khe ang chini bukhuk Sobitani mangpilino phunuknai. Tei obo hai kheno je bini bagwi bini takhuk bukhuk eba borokni kami amchaini lukurok eba chwng khnakha obo hai bwrwi motha kaisa tongo. Borokni bisingtwi tabuk salsa salnwi romwi hakti gwnangwi, amchai gwnangwi nok brum brum rang thumlai tongmani. Borok bo haino satungno satung hwnyawi eba kostono kosto hwnyawi nok nukhung sak sakni samung khibilai bukhuk Sobitani bagwi swkangwi phaimani. Oboni bagwi borok simiya chini o Tripura hasteo kwbangma motha tongo, kwbangma NGOs tongo, kwbangma bwrwi motha tongo, eba kwbangma surinai motha tongo. Tini obo hai nukhungni bagwi swkangwi phaikha hwnkha khe bukhuk Sobita bo kwtal khe langma manphinai. A khatungmungono tini chini khorangni je awaimung orono mwthago. Mangpili tisanai Probir tei Jitendra tei Ashokni loge ang Ranjit, chini khorang. Dosi ani kwpalni dosi. Wayole rimani punjua khasi. Sati rwmani dosi da dosi ani kwpalni dosi. Hanile dusiya, mani dusiya, ani kwpalni dusi. Panthole kwsani wasuri kongsa swba wagunwi tano. Swba wagunwi tano. Panthole kwsani wasuri kongsa swba wagunwi tano. Ang sle obagi kwpal hamyano swba mwnwi hino. Swba mwnwi hino. Sumsokni manthai no manwi thwina nangma ba. Bebak borok hai khe no salsa o hano yakarwi ma thangna. Tongmanai kebo kwrwi. Joto borok hai khe no salsa mangno berawi ma thangna. Kwthang tongmanai kwrwi. Kaitor le chwngno kok rwjak tongo, paiphlaiya sukha rwnani. Chwng le haino hai malai lai phina, mol brum brum ni a tongthaio. Kaitor le chwngno kok rwjak tongo, paiphlaiya sukha rwnani. Chwng le haino hai malai lai phina, mol brum brum ni a tongthaio. Achai phaikha hwnkhe chwng kebo swngchar naithokno yakarwi thangnani muchungya. Eba nok nukhungo o swngcharo, o swngcharno yakarwi thangsinai hwnwi kebo sai manlaikha hwnkha hwnkhe aphuruno chini thani kha kama phaio. Eba kebo nok nukhungni khoroksa borokno yakarwi rohornani muchunglaiya. Obo hai kheno, obo hai mangpilirok jora jorao je manjaknai nok nukhungni lukurokni sakao je jwngjal, aborokno nugwi jora jorao chwngbo haino kha khammani phaio. Chwngbo haino chini mokolo bo muktwi yoro. Chini langma le Kaitorni thani se, jephru bo nangjago, aphuruno yakarma thango. Ang aswk emotional o thangyawi kok sanani muchungo, aboni sai swkang norokno sanani muchungo chwng o jorao phai sok paijak thik bukhuk Sobitani bini nogo, yang phasingo bukhuk Sobita, bo kisa jorani bagwi belai khe kosto khe bachuk kha. Chwng ayang phasingo thangnai puila ang bukhukjwk bai kok sanani bwkhak thangnai. Chwng to khwnai mankha norok je kami gana ginini amchaini norok bukhukjwk song kaisa motha songchamani yagulo tabuk hakti brum brum eba nok brum brum rang collection khlai tonglaio. Hinkhe norok to sai mankha na bukhuk Sobita bo, bo bahai khe tabuk kosto khe tongnani nang eba borokni family, borokni chwrai khoroknwi tongo. Hinkhe norok tini wngkhana borokni family ni bagwi belai kha nangkha. Wngkhana borokni family no nugwi belai kha khamkha. Hinkhe belai critical ni bagwi da norok tini obo hai khe phataro ongkhornani nangkha bini help ni bagwi. Norok bahai khe nukha puilani simi tausa jora twi borok lukurokni help maya hwnkha hwnkhe tabuk bachawi phai manglak da eba chini bukhuk Sobita bo bini treatment suru khlai manglak da, borokni family ni condition tamo? Norok kami amchaini borok rok ba kisa sai khna. Belai kheno hambai chini khorang jongno. Borok tini jora mane kisa manwi phaimani orono oboni bagwi. Hinkhe chwng para nok ganani borokno bo tini tangwi buini thani chubachu nango hwnmale. Bini je omo hai aswk ruk kotor wngwi tongo hwnwi chwng uansugwi bo maya. Jephuru chwng sai mankha, omo hai ruk wngwi tongkha, bini kidney kwnwi no damage thangkha hwnwi doctor jephuru sai rwkha. Hwnkhe chwng thangwi bo naikha, nogo bo phainai phimani obo haino nugo. Hwnkhe nukmani bisingtwi je osuk rok kotorma je bono nainani thanglainani thangtini hwnkha hwnkhe chwng buini thani chubachu ma khailainani ongkhorlaikha. Hwnkhe khailaimani chwng nainaimani first o chwng ma khaikha, bong nong borok bai kok salaikha. Omo hai hwnkha hwnkhe chwng je parisak tabuk bukhuk Sobitani bagwi chwng lukuni thani chubamung sanlaianw hwnwi chwng je chini je parisak chini dolrok tongo, borokno phone bai phone khailaikha, malailaikha, khe salaikha, khe salaimani bisingtwi hwnlaikha borok phaidi chwng jotono je parisak hati wngdi para wngdi je parisak joratwi chwng khanglaianw hwnwi borok chwng jotono hwnlaikha. Hwnkhe hwnlaimani bisingo chwng first o ma thangkha Jompuijola hatio thangkha. Hwnkhe aro thangmani pore aro office o thanglaikha, hatio khanglaimani painai office o phaikha, block o hapkha, hwnkhe school chwng je parisak joratwi thangwi khangwi laikha. Chubachu buini thani nalaikha, hwnkhe borok bo je paritwino chwngno rohorkha. Hwnkhe oboni painai chwng Takarjola tabuk chini oronino o jaga bo thangkha, hwnkhe oro bo para para je parilaimani chwng thungkok khanglaikha. Eko chubachu rwmani bisingtwi je paritwi parani wngdi, tabuk chini bazarni wngdi, jotono rohorbaikha chwngno. O rohormani bising chwng Robbaro thangwi bong thani je mansak joratwi rwkha. Borokni family ni condition le ki borokni capacity kwrwi jate tabuk to chwng nugwi mankha je, khabo khnakha norokni khuktwi eba family bai kok sawi je GB sak hamnokni bono nogo twi phaikha. Tabuk kuno treatment khlaijakya bono, kuno bithi charajakya. Hwnkhe kainaino bini kidney damage wngjak. Hwnkhe tabuk tangwi bono nogo bahai khe twi phainani nangkha, borok ki rang puisa kwrwini bagwi da phataro twlang manliya tamo bahai? Ni ko rang puisa kwrwini bagwino talang maya, borok aro GB no, a GB bo sai rwkha borokno. Obo norokni obo baira talangya sa tai wngliya oro Tripura o GB o je report mamani obo borok duita option sapo. Hwnkhe duita option samani o bisingtwi chini bwkhano chwng mane o jaga o bono talangwi a jinisno chwng khairiya ko. Chwng je parisak khailaigrana. Joto parisak joratwi buini thani chubachu nalaigrana. Hwnkhe baire thanani hwnkha hwnkhe borokni je tabuk o darano kalaio Sobitani eko. Hwnkhe bini, boni bo je bo khoroksa eko tamni sanai mangso phalwi no bini nukhung choli tongmani. Hwnkhe choli tongmani bisingo je bo omo hai khe bihikno bo talang thangmanani bini kunu khomta bo kwrwi. Hwnkhe tai chwng tabuk jati gusti wngwi bo borok bo jotono chukya mangno. Kwrwi kwbang jono kisa kisa rwi mane rohornani abo bo borokni thani kwrwi sombhob ya, aboni bagwi lukurokni thani tabuk. Mane lukurokni chubachu manliya hwnkha hwnkhe tini bukhuk Sobita thwinano nangsinai aboni kok ble? O kokno ma sanaio ta, jate bo omo hai wngya tini nong thani chubachu nango, lukurokni thani chubachu nango. Borok bwkha bai jodi se hamjagwi khoksa ba khoknwi rwkha hwnkhe le bono chwng phataro talangwi nai tei kisa bini sakno kaham khe nairwgwi nai tubui da phaimano obo hai uansuk laimani tai ko chini hwnkhe. Belai belai hambai. Norok khwnai mankhana je bukhukjwkni khuktwi bo chwng tangwi chubalainani nang obo hai bemar hamya manjak eba kwrwi nukhungrokni bagwi. Chwng tini obo hai kheno chini khorang bo tamo Kolonpuro thangphuru eba tamo Patni o thangphuru eba tini tamo Takarjola amchaio phaiwi bo chini Tiprasarokni nok nukhungni tongsung thangsukrokno nugwi chini kha khammani bara mokolni muktwi phainano kwrwi tei mungsa lamano kwrwi. Obo hai kheno chwng tini nugwi mankha je bukhuk Sobita simi ya, eba bukhuk Sobitani bini logi song, bini mokolo simi ya. Tini joto takhuk bukhuk eba borokni kami amchai noksano rini lukurok jotoni mokolono tini borok muktwi yorjak chwng nugwi mankha. Tamni bagwi tini o muktwi abono swngmung kotor. Phiyaba a muktwi bukhuk Sobitani bagwi simi ya. Chini a Tiprasarok chwng chwrai phangchini simi obo hai khe mang sal bwswk chwng manjak lai sinai, sal bwswk chwng oja hor lai sinai, eba tei bisi bwswk chwng a kuthuk jorano rujui tong lai sinai. A swngmungono chini bwkha, chini tamchinai, chini uansukmungrok, chini khakamungrok chwng kwlwk kuphung wnglaiwi chwng obo hai kheno phungni simi sarik jora chwng uanalaio, chwng kwmanglaio. Obo hai kheno je bini logi songno obo hai khe thongaro kwlaijak, bini kainwi kidney damage wngjak. Doctor rok sai rohorkha, oro treatment kwrwi kha, nogo twlang thangsidi. Bini logi songni bagwi a jora belai kuthuk wngmani hai bini takhuk bukhuk rokni thani bo tini nokha kotor bai kwlaimani hai khe a jora wngkhana. Phiyaba jora hamya phaiphuru khe obo hai kheno yaksi yagra gerebwi phaio chini jotoni nok nukhungono. Aboni bagwino ani phuru, ani nok nukhungo buphuru phaino, nini nok nukhungo buphuru phaino. Tamni bagwi hinkhe swkangono ang sai thangkha, chwng o swngcharo kebo omorni bagwi phaimani ya. Salsa ya salsa chwng jotono ma thwinai. Phiyaba jora kasokya sini, chini khatungmungrok, chini emangrok supung baiya sini. A jorao chwng o swngcharno yakarwi thangnani nangkha hwnkhe. Borok tabukbo nok nukhung khanani, nok nukhung khadrop se hwnwi mankho. Bini sajwk, bini sajla kusu tabukbo porinani se chengkho. Borokni lama kolokma tongkho. Norok nugwi mankha na yang bukhuk Sobita. Bini mokolo bo tini muktwi yorjak. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe bini sakni bagwi bo muktwi yormani wngliya na ang khakao. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe bwsarokno buma buphano karwi tei sabo o swngcharo hamjak kuknai tong. Chwng okra chakrarokni khugo bo khwnao. Hamjakmani borok, hamjakmani bwrwi, hamjakmani chwlani sai bwsa bwtwi wngkha hwnkhe, a bwsa bwtwirokno no kha kha nangwi nijini sakni langmani bara hamjak kugo hwnwi. Phiyaba tini abo hai chikon chikon tabukbo o swngcharo phaidrop, tabukbo himnani swrwngdrop, rwng swrwngmung chengdrop hwnwi mano. Borokno yakarwi tini bukhuk Sobita bahai khe thangnai. A swngmung kotorno sabrum brum phung sarik bini khao chor hapjak hai khe bini khao yokrwi tono. Phiyaba aboni bagwino chwng tini borokni mokolo muktwi nugwi, borokni takhuk bukhukrokni mokolo muktwi nugwi, chini mokolo bo haino muktwi yoro. Chini kha bo haino khamo. Tamo hinkhe chwngbo boroksa, chini bo takhuk bukhuk tongo, chini bo nok nukhung tongo. Borokni a kuthuk jorao chwng srapsani bagwi phano chwng rujuwi naio borokni a pojano, abo bwswk hilik, abo bwswk jwngjal kotor wngkhana, abo bwswk poja kotor wngkhana, borok bahai khe sapung hopung rujuwi tong, sapung hopung laiwi tong. Wngkhana borok logisong, bini logisong eba bukhuk Sobita. Hopung mukrwi thangya, uanaui bwsa bwtwirokni bagwi bwskangni jora bahai kuthuk jora phai tong, hopung thuyaui lai rwmani dinrokbo. Ang kwcharo bukhuk Sobita bai jeswk mansak kok sanani chaitoknai. Uansugwi da man je nwng puila to khnakha nini medical report rok chwng nai nukha je nini swkango bisisani swkang rogo nini belai high pressure tongmani. Nwng puila doctor S K Debbarma bai treatment khlaijagwi tongmani. Pressure ni bori rok chai tongo, tablet rok chai tongo, medicine nai tongo. Phiyaba patient phano nwng bai khulugwi no kokma salai sanai, nwng uansugwi da man je nini kainwi no kidney damage wngwi rogo thangano ba doctor rok obo hai khe kaisa uanama singcha kothoma nwng khwnai manano hwnwi. Nwng to khwnakha hai diba GB bo tong phuru no bahai man. Wngkho kidney damage thang tok hai nwng jok tang khe ano bisi bwrwi bithi kwbang bithi rok charwmani bagwi. Bobo hai rok bithi puila nwng chagramani? Pressure ni bithi no. Pressure ni bithi no charo, tinta rok ma chao. Pressure bari hwnwi tinta charo. Beko salo kolsa, salo kolsa, salo kol tinta tinta horo bo, diboro bo, sarigo bo. Salo koltham, amo pressure ni mama bisok, pressure komya nini hwnwi. Hwnkhe chakha, cha phunsa, chai phako, dakhini nana hari chai paikha, chama du ani puila phuru khe, kisa du, hwnkhe du sar hwnwi tei thangma se, a bithi rohormani dumani hamwi thangkha. Hwnkhe nogo phai phuru khe teisa dusu du phiyokha. Hwnkhe teisa phuru khe naijak khe doctor Debashish bai. Hwnkhe bo sao, bo tini phaidi IGM o hwnwi sao. Hwnkhe IGM o bo tini thangma se 5 din tongwi phaikha aro bo. 5 din tongwi phaimani doctor hwno, "Nini oro naijaknai kwrwi kha, nwng baire thangwi naijak sidi, nini bithi rok kwrwi oro," hwnwi sao. Hwnkhe ang pore khe oro phaikha hwnkhe a GB thangkha. A GB thangma bo ani dialysis khaijaya hwnkhe nogo thangsidi hinwi sao. Hwnkhe oro tei salsa se tongkha tongni hwnkhe tai salsa ba to ano bithi bo rwya kusu bo rwliya hwnkhe ang tei tongsinai ba oro. Hwnkhe nogo phaipaikha ta. Hwnkhe nogo phaibo tabuk rang kwrwi hwnkhe ma naijakya. Rang bo kwrwi. Tabuk Robibar ni simi tini Budbar wngwi thangkha saltham romwi. Obo hai critical jorao bo kuno treatment kwrwi tongnani bini pokhe soja sombhob ya se medical rokni language wngkha khe. Bahai ma tong, norokni khomota ba nini logi song bo khoroksa chikon mikon baniya khlainai hwnwi mano phalnok rogo norokni gana gini amchai rogo sombhob da nono tabuk phatar haste o twlangwi nono treatment khai? Treatment khlaina phano chini rang se kwrwi. Naijakna phano rang se kwrwi tabuk rang tongkhe se naijaknani. Hwnkhe rang se kwrwi khe nogo ma tongo ta. Rang puisa se kwrwi khe naijakna phano. Nini ani bwsa mangnwi tongo. Buko per muma poriya rang rok kwrwi. Si mangso je phalma bo bebak rang sa bai thangwi khe doctor naijakma. Thwi bo ma dakha ani buai se ani thwi ma rwsio. Bo ani buai thwi rwya khe ang thwi thwikha o. Jorao nwng to tabuk patient wng tongnai ba jorao uansukmung hamya rok bo phaina haya diba nini chwrai rokno nugwi bahai bahai? Yakarwi kwlangna khairogo ang. Kosto khe tamo oro rang puisa bo kwrwi naijak tongo, ma naijakya. Bui rang puisa rok chuba khe se ma naijak sinai. Haini ang lukurokno bo koio. Kisa chubachu rwmani hinwi. Bong chubachu rwya khe ang thangglak hinwi. Ang bwsano ang naina busu ma naiglak. Chini khorang naitongnai joto takhuk tei bukhuk song norok nugwi mankha na je khoroksa buma wngwi bwsarokni bagwi bobo hai khe tini kha kammani eba bini mokolo muktwi yormani. Chwng nugwi mankha bo simi ya borokni joto takhuk bukhukrokni mokolo tini muktwi yorjak. Phiyaba a muktwi abo bukhuk Sobitani bagwi simi ya, swkango bo ang sai thangkha. Tini kha kamjaknai eba chini kha khammani obo simino a chwrai chikon chikon khoroknwirokno nasigwi naikha hwnkha hwnkhe norokni khao bo buma bupha wngnairokbo eba tabukbo buma bupha wngya kho norokni khao bo kha khammani phainai eba norokni mokolo bo muktwi yornai. Tini borokni takhuk bukhuk simi ya, bini logi song simi ya. Sak baithang, khuk baithang, bukhuk Sobitani khuktwi bo norok khwnai mankha na. Bo tini mokolo muktwi yortwtwi hasteni joto lukurokno chubachu sanai tongmani. A chubachu bo thangwi tongnani muchungmani bagwi simi ya. A chubachu sanmani hwnkha khe tini khoroksa buma wngwi bwsarok bai tongnani muchungmani, bwsarokno hamjakmani, eba borokno tini swkak yaui, borokno tini piring poroi khayaui tonnani hwnkha khe chwng lukurok bahai khe chubachu khlaina nang. A jagao no tini uansukjaknai tini. Ang mankha hwnkha khe bukhukjwk bai bo kok sanai chaitoknai, nwng khe bini tamo kwlai takhuk bukhukrokni bisingo da norok bo norokni mokolo muktwi yor laijak. Bini bachai no nokni. Hwnkhe bini bo sak hamya nugwi chini bo belai bwkha kha khamo sir. Tamo hwnkhe le chwng bwkha bai tongo yak chugwi maya bagwi. Hwnkhe lukurokni thani abono ma koio je khoksa khoknwi je chuktwi phano bini bagwi chubakha hwnkhe bo bini sak hamya phataro treatment khai phano kiphilwi nogo bwsa bwtwi bai khe tongnani bagwi kha khaio. Borokni pokhe sombhob wngliya je phataro twlangnani abo hai. Chini pokhe ba bini bwsani pokhe to obo belai no guruttopurno ma sombhobni kuno okoya. Sombhobni sima sara se kwrwi borok tangkha se sanani. Tangya khe Ma chanani lama se kwrwi. Eko je koyek din GB hospital tongwi mani bisingtwi se bwsa bwtwi poroi poroi wngwi aro waisa aro waisa wngwi ma tongo. Hwnkhe niji buma babi bo waisa wuisu tini buma nogo tongo hwnkhe le hai wngwlak khamu. Ang bini nok se naharwi maliya sir. Ang bini samja hwnkhe mokolni mwktwi yoro. Kabwi ma tongo. Samja kwlai kheno ang bwsano pori rwo nogo. Bo bwsa bwtwi poriya hwnkhe ang nogo thangwi thwi tongwi rokoi tongwi. Hwnkhe amorokno uansugwi ang kabwi ma tongo. Nugwi mankha na bo bo haino borokni nukhungni eba borokni takhuk bukhukrokni kothomano sana thangkha hwnkhe no borokni mokolo muktwi yormani. Ang paithak bukhukjwk bai bo kok sanani chaitoknai. Norok nugwi mankha na chwng tini nok nukhung yakarwi tini oboni bagwino chini Tiprasarokni jwngjalrokni kokno, chini Tiprasarokni kwpalo manjakthai a kothomarokno hakchalo tongtwtwi khwnawi bo nukma bai baksa wngwi phaimani bagwino tini chwngbo tini o Takarjola amchaio phai sok phaikha. Phiyaba sanani kok khe oro se chwng chubajaknai Tiprasarokni bisingo kwbangma, kwbangma, kwbangma norokni kamio bo tongna, norokni takhuk bukhukrokni bisingo bo tongna. Phiyaba chubana nangkukmani bisingo je borokno o jorao chubachu riya hwnkha khe bini langma kwmaui thangchinai. Eba chini joto lukurokni chubachu manliya hwnkha khe khoroksa buma bwsarokni ganani kwmaui thangsinai. Abo hai mangpilirokno chini khao, chini khano belai kha kham rwo. Ang khoroksa bukhukjwk bai phaikha hwnkhe no borok bai kok salai obono sai mankha. Borok bo haino tini bukhuk Sobitani je manjakthai, je pojano nugwi borok bo haino kha khamnai tini gana gini borokni takhuk bukhukrokni bisingo khopjak sokya phano gana gini amchaini bukhukjwk song borok swkangwi phaimani thasingo bo ang swkango khoroksa bukhukjwk bai kok saka. Swrapsani bagwi phano borok hoitoba bukhuk Sobitani jagao thangwi naikhana. Khoroksa buma wngwi chikon chikon bwsarokno yakarwi kwlang thangnani nangkha hwnkha khe a jora, paithakni a kuthuk jora, abo bwswk jora twi kuthuk wngno, abo borok swrapsani bagwi phano phaina naikhana. Eba swrapsani bagwi phano borok a pojano rujui naikhana. Aboni bagwi borok tini samung humung yakar laiwi, borokni nok nukhung yakar laiwi tini borok bukhuk Sobitani bagwi eba bukhuk Sobitano treatment khainani bagwi borok laharo ongkhorlaijak eba samungo ongkhorlaijak. Ang kok sanani thangnai je norok salnwi saltam robwi chwng nugwi mankha eba chwng khnakha norokni khuktwi eba takhuk bukhuk bai kok salai. Sabrum brum norok ongkhorlaijak, nok brum brum ongkhorlaijak, bazar rogo norok collection khlaio, tamo wansa toksa wngthung. Bobo hai nukha bukhuk Sobitano je bo tini lukurokni chubachu mansokliya hwnkha hwnkhe thangwi tongwi manglak, eba bini bwsarokni ganao tongwi manglak. Wansugwi da norok tini obo hai khe ma ongkhorlaikha? Borokni nok nukhungno twi norok bahai khe wansoklaikha, abono kisa sai. Puila nok chini khorangno hambai, tamni hwnle mane bong da tei chwng o bukhuk Sobitano chwng phunukma kha lukuno, mane lukuno ang abono message rwna muchungo. Mane ang bo kaisa guardian no, mane ang bo bwsa bwtwi gwnang no, mane bon bwsa gwnang no, mane tamni sana khao je o kokthai je phaiya je, mane tamni sana ang kunu sana se rwngliya, mane bono ang nukha hwnkhe mane tamni sana bon bwsa bwtwi chikon chikon chikon, ani bo chwrai chikon no, mane joto lukuno sana muchungo, guardian je guardian wng tongo je nukhung khai tongnai, mane tamni sana ang sana mane kan khuk se kwrwi kha tamni sana bo o chwrai rokno yakarwi thangkhe mane tamni sana bo yakarwi thangkhe bon chwrai rok tamo wngnai. Mane pora lekha bo khlai manglak, mane je tongna muchungma tong manglak. Ama kwrwi hwnmani bwswk kotor, mane ama kwrwi khe dunia se kwrwi phu. Mane buma kwrwi hwnmani dunia kwrwi phu. Boni bwsani, boni ama se kwrwi hwnkha khe bong dunia kwrwi no hwnwi uansuk mano. Mane tamni sana lukuno ang abono message rwna muchungo. Norok je mansak, mane je kisa chubadi, mane tamni sana je emon position o thangwi tongkha je boni bwsai talangna sombhob kwrwi baireo. Mane norok kisa kisa chuba kha khe nwng chubamung bai no bo baire thang manai, norok chuba khe nok kharwi khapurwi chuba kha kisa kisa chuba khe bo baire thangwi treatment khlainai. Baire thangwi to hamwi phainai na kha kao, kha kao. Mane nong chubachu bai, nong chubachu kwrwi hwnkhe chwng kha kama bo chwng kwmai thanai. Chwng je uansukmani baire thangkha hamwi phainai. Obo chini kwmai thanai no lukurok chubaya hwnkhe. Thikno ang chubana muchungo, ang tabuk philo ongkhorwi tongo, khangwi tongo. Aswk khangma bai wngya kho, chwng je khakmani wngkha khaklaimani aswk bai boni treatment kunu wngya kho. Aswk o se, aguli se pai thangkha boni rang. Khe abono lukuno message rwna muchungo, no je dati dati boni emon serious rugi je bono ang sapta kole mas kole ang bono salnwi bole bono chwng toni maya. Mane aswk khe serious rugi jotto dati talangmano chini aswk se kaham bukhuk Sobitano aswkno kaham bono jotto chwng dati talangmano baire talangma hak chwng aswk chajago. Mane abo lukurokno ang chubachu sano. Norok je party je chuktwi mane tamni chanai. Kebo uansukna takhuk bukhuk ya hwnwi kha, takhuk bukhuk kwlai ba maya nangya na. Mane tamni maya jinis Tiprasa wngwi phaikha hwnkhe jotono maya nang nangano. Mane tamni tam takhuk bukhuk tam bukhuk ya. Chini uansukna kwlai o, bomtwi khe uansukna kwlai takhuk bukhuk kwlai phano. Nwng kaisa bwsa wngwi tongkha khe, nwng bwsano yakarwi thana da muchung khao chongwi naibaidi jotono. Guardian wngthung, buma wngthung, bo bisas khai buma buphano sao. Mane buma wngwi tongwi bwsano yakarwi da thana muchung aswk chwrai chwrai o. Kintu ba yakarni o swngcharni yakarni boyes bo wngya kho boni. Mane tamni hinai boyes wngkha to norok bo hinwi mano, boyes wngkha ba bwsa bwtwi kaibai bo thangmano. Bono o position o phaiya kho bwsa bwtwi ni mane tamni lama se bo phunui kang thangmaya kho. O swng o jora o se bo thana kwlai tongmo se. Thana kwlai thang chuknai mane nok chubachu maya khe bo thang chuknai. Aswk khe position o bo thangwi tongo mane nong chubachu nango kisa aswk saino ang kokha tei tam sanai. Belai belai khe hambai bukhukjwkno bo norok khwnai mankha na srai srai bini khuktwi je chini khorangni bisingtwi, chini khorangni bwkhaktwi bobo haino koimung narwkha bukhuk Sobitani bagwi, hasteni lukurok chubachuni bagwi swkangwi phainani bagwi. Tei obo hai kheno chwng tabuk chini khorang bo tini o Takarjala amchaio phai sok paimani o naharmungono. Khoroksa bukhukjwkni thangsung tongsung bini langma thangmani logi logi bo bai kwrwngjak bini logi song, bo bai kwrwngjak bini bwsa bwtwirok, eba bo bai kwrwngjak bini takhuk bukhukrok, jebebe bwskangni salo jwngjal, eba bwskangni salo poja kotor, eba bwskangni salo jora hamya manjaknani thangwi tongo. Aboni yakni bukhuk Sobitano kati rwnani hwnkha hwnkhe chini jotoni chubachu, chini joto lukurokni khairokmung, chini joto lukurokni hamari nangwi tongo. Ang paithago nokni borokno kwlai khna, bwswk sal romwi eba bwswk mas romwi tini obo hai khe norokni takhuk bukhuk wngkhana boto bwswk balokjak rugi bo hai khe norok jwngjal wnglaina nangkha rang puisani bagwi eba GB laisonani bagwi kisa sai khna. Hambai chini khorangno. Boni ruk hwnkhe motom 2 bosor no kai tongkha. Emni khe kisa kisa pressure bai rwo, kha kwlwi o. Omo oi phaikha di ang omo heng tongkha ano sahoro. Ang to bini nok gana no tongo. Ang bini moi no. Onek kha khamjak bini rokni bagwi. Mar khang dukhu nangjak. Bono nwng ang chubaya khe bono kebo bachiri tubui manani sombhabona kwrwi kha. Jotono khajani takhuk bukhuk ang jotono khabai khubaino koija jao. Jotono nwng ang chubaya khe bini nukhungo bini bwsa bwtwirokno bo yakarwi thanani no nangsinai. Bono kebo tubui manani khomota kebo kwrwi kha. Aboni ani thani jotono bwkhani mayano khibi, bwsani mayano khibi yakarwi jotono kisa misa chubai kha hwnkhe bo hamwi phainai. Bwsa bwtwi kaham bo tongwi manai. Khara khatung bo bono salsa phataro twlangwi treatment khlaiwi kaham khe twi phaimanan hwnwi. Luku chubachu rwkha koto manan hai hwnwi khama kha khaio. Abono tha tabuk lukuni thani no jotono koimung chubamung aswkno sanjao ta jotono kisa. Lukurok chubakha hwnkha hwnkhe bini langma thangwi phainai. Obo hai khe bukhuk Sobita simi ya, bini joto takhuk bukhukrok, eba bini kami amchaini jati masarok jotono obo hai khe khatunglai tongmani chwng nugwi mankha. Phiyaba chwng tini chini khorangni bwkhaktwi obono paithak koimung norokni bwskango narwknani muchungo. Chwng tini borokni a kuthuk jorani mangpili nugwibo, chini khao muktwi yoribo, chini khao kha khamwibo chwng mungsa khlai manya. eba chini khlainani mungsa phano phan kwrwi. Bebak khlaitai, bebak khairokmung abo jotono lukurokni thani se yapharjak. Ang haino hai sanani kok kwlaio, swkango norok bukhuk Laisani bagwi khairokmung phunukmani hai, bukhuk Jasmine ni bagwi hamjakmung phunukmani hai, eba takhuk Pramod ni bagwi norokni chubachu swkangwi rwmani hai. Tei obo hai kheno takhuk Ellen ni bagwi norokni hamjakmung yapharwi rwmani hai. Obo hai khe kwbangma patient, kwbangma nok nukhungni bagwi lukurok chubachu o swkangwi phaimani hai khe, tini bukhuk Sobita tei bini nok nukhungni bagwi, bini sajwk sajlani bagwi borokno nasigwi norok chubanani bagwi swkangwi phaikha hwnkhe, tini khoroksa buma, khoroknwi bwsa bwtwi borokni ganani khoroksa buma kwmai thangnani a jora hamya yakni katinani abo aswk kuthuk samung ya hinwi chwng uansugo. Aboni bagwino chini khorang tini phai sok paikha. Chwng mungsa phan kwrwi phano, chwng mungsa khlai manya phano, chini khorangni bwkhaktwi awaimung khlaiwi hasteni lukurok norok je nuknairok eba hasteni phataro je nuknairok, wngwi mano student, wngwi mano employee, wngwi mano chakri khaiya kebo businessman, wngwi mano tabukbo pori tongo student. Phiyaba chwng chini chubachu, chini bwkha tongkha hwnkhe, chini khairokmung tongkha hwnkhe, chini hamjakmung tongkha hwnkhe, a jagao khlai manya hwnwi mungsa phano kwrwi. Rang puisa bai simi chubanani ya. Tini je je jar jar dormo, jar jar Ishwarno surimani bisingtwibo chwng khoroksani langma thangwi phaimani, abo hai mangpilirok swkango chini laibumao kwbangma tongo. Aboni bagwi norok rang puisa bai simino borok tini chubachu sanwi tongo haiya. Kebo rang puisa bai parikha hwnkhe, kebo rang puisa chubanani borokni samortho tongo hwnkhe, borokni capacity tongo hwnkhe rang puisa bai chubajadi. Tei rang puisa bai manya hwnkhe norok phan bai chubai mano, surima bai chubai mano, eba borokno naikolmung bai chubawi mano, borokno kok kaham bai chubawi mano. Borok o jorao kha thwilaijak, kwmanglaijak, uanalaijak. Obo hai jorao chwng jotono sai mano je nok nukhungo kwbangma poja, kwbangma jwngjal manjagwi tongnairok borok sai mano je obo hai jorao, bwskangni jorao tamo yapri sanai, borokni uansukmung kwmajak, borokni khakamung kwmajak wngwi tongo obo hai jorao. Aboni bagwi borokbo tini wngkhana tamo khainai, tamo khaiya borok tini uanaui kulpaiya eba kwmangwi kulpaiya. Abo hai jorao kwbangma sinai nunai, kwbangma chini Tiprasa intellectual bororokni chubachu borok thani nangwi tongo. Eba obo hai kheno chini bororokni bisingo kwbangma sak sori kaham nainai abo hai doctor rok tongo. Borokno phone ni bisingtwi, kokdukni bisingtwi eba nok nukhungo phai kwbangma chubachu khlainani sep tongo. Aboni bagwi chini khorangni bisingtwi, chini khorangni bwkhaktwi obono tini koimung narogo. Tini norok nok nukhung yakarwi, norokni samung humung yakarwi chubanani bagwi Takarjala amchaio phai manya phano mungsa uanajaknai kok kwrwi. TV screen o borokni nok nukhungni je account number rijak, a account no number o norok nogo aswk twtwi no bukhuk Sobitani bagwi kha kamani hamjakmung tongkha hwnkhe norok lepsa lepnwi yaphai bono chuba horwi mano. Tabuk to digital ni age, computer ni jora. Norok nogo aswk twtwi no bank transaction khai manya hwnkha hwnkhe Paytm, Google Pay eba phone number ni bisingtwi bo kwbangma chubachu rohorjaknai sep abo hai lama rok tabuk tongwi tongo. Aboni bagwi ta lerdi, jeswk dakti mansak chwng chuba lainani a samungno khlai mankha hwnkha khe khoroksa bukhukjwkni langma thangmani logi logi bo bai kwrwngjak bini logi song, bini bwsa bwtwi, bini takhuk bukhuk eba bini nok nukhung bainani lamani, bainani bwkhakni uphilwi haino hai bui hai khe norokni nok nukhung hai khe naithok khe tongwi mannai. A khatungmung borokni nukhungni bororok khatungmani hai kheno chwng ang sak baithang obo hai kheno khatungwi tongo. Norokni chubachu tongkha hwnkha khe bini langma haino hai thangwi phainai ba bwsa bwtwirok bai thansa kaham kwrwng khe tongwi mannai. Tini bagwi aswk nang sitwng mangpili tisanai Probir, Jitendra tei Ashokni logi ang Ranjit, Chini Khorang. Kwthang tongmanai kwrwi bebak borok hai kheno salsa mangno beraui ma thangna. Kwthang tongmanai kwrwi. Chini langma le Kaitorni thani se. Jephru bo nangjago, aphruno yakar ma thango. Chini langma le Kaitorni thani se. Jephru bo nangjago, aphruno yakar ma thango. Ayukni bara salsa thangwi tongwi manai, kebo khoroksa kwrwi. Joto borok hai kheno salsa o hano yakarwi ma thangnai. Tongmanai kebo kwrwi. Bebak borok hai kheno salsa mangno berawi ma thangnai. Kwthang tongmanai kwrwi. Yaphango swraimungno nangwi sumsokni.